warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunggu nak. Kali ini kita akan mengurut anak gadisku yang sedang yang sedang sakit, batuk terus menerus ya, batuk terus menerus, batuk, muntah, asal muntah keluar lendir terus, jadi kita mengambil apanya dulu, bibit permasalahannya. Baik budi kakak, baik budi. Baik budi kakak. Iya, ini kan pelan-pelan nak. Ini karena inilah dia ini bengkak di sini, makanya terjadi batuk. Tetapi ada penyebab lainnya. Jangan makan es, jangan makan berminyak dulu, jangan banyak jajan dulu. Bagus dulu. Jadi aku dipusoya. Jadi acit-acitmu. Mata putih matamu. Tuh kayak cacing-cacing. Kayak cacing-cacing. Iya, kayak model lagi. Adek, ambil dulu kain itu. Kain yang di atas bom-bom kita. Kalau enggak selimut kakak, ambil selimut kakak sini. Selimut kakak sini. Kan? Mati daun sudah sini. Cimut foto. Nah, ini dia merah-merah semua ya. Udah membiru pun di sini. Hah? Kok mela-mela sih? Udah bagus dulu. Kok mela-mela badannya? Berapa? Sakit lagi. Bagus dulu. Kalau yang ini nggak acit loh ya. Kayak gidik-gidik. Kalau yang ini acit. Sakit. Jangan acit. Ada nggak acit? Acal. Tangkanya gitu-gitu ke bawah deh. Bagus dulu, nggak boleh lasak. Jadi kalau makan es jangan dulu, minum minuman gelas-gelasan jangan dulu ya. Iya. Iya, baik budi, perbanyak minum air putih. Nah. Alhamdulillah udah keluar apanya anginnya. Udah sendawa dia. Batu aja terus ini, batuk terus. Alhamdulillah. Udah mulai keluar anginnya. Biasa faktor daripada batuk itu terjadinya karena banyaknya angin di dalam perut. Alhamdulillah. Halo Pak. Mudah-mudahan anakku ini disegerakan Allah Ta'ala kesembuhannya ya. Inilah dia faktornya. Makanya terjadinya itu tadi. Adek, tunggu dulu. Terjadinya tadi itu batuk karena banyaknya angin di dalam perut. Bunyinya udah kayak cempedak masak. Kayak nangka masak. Pilut
pilunya. Jadi biar cepat anakku sakit ini. Doakan ya guys ya. Siapa saja di antara teman-teman yang menonton, doakan anakku cepat sembuh ya. Biar bisa beraktivitas lagi kayak biasanya ya. Keren sih deh. Bisa. Ya, sabar kakak ya. Adik lagi siapa jadi dokter? Adik, mama sakit tuh. Dokter adek. Bukan mama sih, sakit dia. Kan mama sakit kaki, periksa dulu. Ada dokter lah, dia. Halo adik dokter. Adik dokter loh. Aku dokter. Kakak dokter. Nama bu siapa? Kakak wadi boleh. Kakak pada mana? Bagus kakak, bagus. Cuci cicak, suwi cicabi, ke kemana? Bagus sudah. Kalau ini rasa sakit, tapi jangan di kelautan kayak orang laut. Tapi gini loh dek, tak boleh loh, nanti kita jadi boneka. Jadi boneka dere emang. Jadi kalau biasanya kalau udah batu itu anginnya itu udah naik dia ke dada, ke tenggorokan, mata pun mulai merah. Lama-lama kalau batu itu terus menerus dibiarkan terjadilah demam. Disitulah terjadi anak-anak pusing. Indah Kak. Kok rara sih? Satu, dan yang kedua terkadang anak-anak itu biasa itu banyaknya minum yang dingin-dingin, berupa es, banyaknya jajan-jajanan yang dimakan. Yang kedua sering-sering lompat. Itu pun pengaruh juga itu untuk kesehatan anak. Jadi mudah-mudahan siapa saja pun yang berada di sana, di daerah mana, mudah-mudahan anak-anaknya tetap sehat. Alhamdulillah. Yang baju, indah baju pakai, iya. Aku pakai baju doa wadang katong nak. Tahu enggak adik? Bukan. Ayo sih. Udah banget. Baru dah. Aku udah lepas up. Jangan ketawa. Tuh. Kita kan bonding. Jadi apa lagi ya? Bulat.
cuci. Enak kali perasaan anakku ini yang digusuk ini. Wow, enak. Iya, nikmat kali perasaannya, santai kali dia guys ya. Mudah-mudahan anakku ini cepat sembuh ya guys ya, doakan ya guys ya. Tapi jangan lupa subscribe juga ya guys ya. Mudah-mudahan konten ini bisa menambah berkah bagi kita semua ya guys ya. Dan di sini juga banyak juga kita yang kita urut, seperti yang kena stroke, seperti yang patah tulang, seperti yang saraf kejepit, seperti panjang pendek dari kaki, yang keseleo, yang muntah-muntah, yang sakit pinggang, yang sakit lutut, Wow, enak ya. yang lagi sholat payah duduk, dan berbagai macam pijatan lainnya. Enak nih. Jadi apa cita-cita kakak nanti kalau udah besar? Jadi dokter. Jadi dokter. Jadi dokter. Alhamdulillah lah nak. Jadi nanti kalau jadi dokter, bisa membantu orang yang lagi sakit. Karena kalau udah besar ya. Ya. Kalau dia Adik katanya jadi apa dia? Jadi polisi dia karena. Kalau enggak jadi pengusaha dia katanya. Mudah-mudahan cita-cita kedua anak gadisku ini dikabulkan Allah Ta'ala ya karena ya kan baik budi. Mudah-mudahan nanti kalau udah besar nanti jadi anak gadis yang berbakti kepada kedua orang tua ya. Ya. sakitnya mak. Ini uang, mak uang. Iya, kalau lagi pijat itu nggak boleh ngupil ya. Umpil, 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 umpil. Jadi ini guys untuk mengurangi rasa sakit kepala ketika kita lagi batuk ya. Untuk kali ini sampai di sini dulu videonya ya. Mudah-mudahan menjadi berkah bagi kita semua ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.